Direktor Operasyen PRK Dun Jepak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan mandal ke calon Gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turkey dekat ngetan ke pengujur ungkup partinya. Ia kemegat Sapit Premier Sarawak ngau Sapit yang dipertua Parti Persaka Bumi Putra Bersatu PBB Madah, GPS dekat nyuluar pengawal ex Kaban Kunsi Negeri Adun Jepak, Datuk Talib Zulpilip kudah mayuh jasa ngagai pemansang sitaknya sudah niang midang kena 15 September nyen tadi. Ya, kita menghadapi pilihan raya ini dengan semangat, dengan kesungguhan kita. Ya, kita tidak overconfident dan ya, walaupun kita yakin kemenangan itu memihak kepada kita. Ia berjakuk minyak lebuh di randau pemerintah pengudah hari nganjung nama calon PRK Dun Jepak di Dewan Suara Bintulu kena hari 6. Dato' Amar Awang Tengah Madah Baru GPS hendak dekat terundak-undak tang dekat terus ngatur sekedak pengawak dia kena nyamin sidak menang ila. Berebak ngonya ia merangsang peranak di Dun Jepak bergempung ngau merik sukung ngagai perintah GPS bertuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke bisi polisi pemansang ke Nyengala. PRK Dun Jepak dekat mendak berpadan 3 penjuru ngau Iskandar Turki di laban calon Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi Chieng Lia Ping ngau calon Parti Bumi Kenyalang PBK Stevenson Joseph Sumbang.